Maabisa ba thirikari kaunti ya Tharaka Nithi amwe na MCA wa ward ya Chogoria ni bethiritwe bari na kagita gakomo kwaraniria na gukiriria biashara ba tauni iu. Akari baba bariteta bakiuga ni bakwangaikwa ni maabisa ba kaunti na batina kinya bioro thokone. Abiashara baugite amwe nabo kuriaga ciringi 100 o mweri bationa agwitetheria, untu buria bwonekete kubathuria bunene. Martin Mugambi nakurikithia. Ari ogo MCA Franklin Mawira, murugamiri wa ward ya Chogoria Karen Gitonga na murugamiri sub-county ya Mwimbitwe Boniface Muriithi Kainga, muthenya we munthi barethirwa bari na kagita kaumo na karaja kwariria na kugwatanira na aringi biashara ba tauni ya Chogoria nontu bwa mantu nkutho. Kiriro kinene kia biashara baba igutwika umwe waota kwibumba na gutunywa kibanda i muntu uri na inya na thirikari ya kaunti ikimenyaga. Wagia bwa bioro biao gutumira, wagia bwa ruuji na nkinya kwangaikua na kuthinua ikanju ya thirikari ya kaunti. Uu wa miti ni arame immediately today. Umunthi tutikurura, guti sheria cia kotini cianga kugita kuburi, tukagita tu ndio muntu akaruma iga akaringa mutikaugaga ni mumo. Lakini nyomba iu, ibaite arume mugekuru ina aria kaja kuurirwa utwire kuurirwa, atonye ku, ti muntu utanaurirwa kaja, eje. Ni turacenjitie rukendi, ukegua batukendie kiria tukabera. Twina slogan nontu batwira habari yenu, ti tukauga choo. Bauga habari yenu mara ya pili ni maji. Bauga ya tatu ni drainage, si ndio? Rwariani ruru rwa muthenya wa umunthi kuratwika gutiri thoko ya Jumapili ikiri tauni ya Chogoria. Ara endia bara bathijaga thokoni ya Chogoria ya Jumapili beritwe bathijage pore pore kuuma tariki 30 mweri uyu. Thoko iu already ni baethitwe bajukitie kinya riu ria antu kuinformiwa kuma 30th, this Sunday, thoko iu itithwe iu ibati kwimana pole pole, ontu ni ku kuria antu ba revenue robokirwa bari. Ti sawa? Kwogu antu ba enforcement bakethwa be au kuhakikisha for that. Muthia muthia bainyiritie ekuru bara batandikaga matunda na mboga akubi na cukuru yari ya Chogoria. Batandikage kuuma thaa 11 cia ugoro kuthi na mbere. Resolution iria ya itwire o ni ati thoko iu from 8 to 5 itibatire kwithwa iyo. Ti sawa sawa? The working hours. Ti sawa? Itibatire kwithwa iyo, including that, including ngari iu irungamaga nau njirani na mbi na mbi. Itibatire kwithwa jau. Muthia muthia thirikari baba na nkinya aringi biashara bararaniria na nkinya kugwatanira. Chogoria twina kathina. Chogoria is a, tutina public land. Chogoria twithiritwe twina pressure. Ona thoko gitumi bukwona tutinayo mbere. Land yetu aria iri, public land yetu aria iri, iti aria bumba kurutira biashara. Antu bau tukuga tunkithamia aria iguru baria bendagia fruits. Twina thoko Kairuni, batiendaga kuthi nao. Because you know, si mnajua hizi mambo? Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.